shida kweli. Kanishira no da akaza ndayimwereka. Trésor! Karame papa. Trésor, ngaye fata umbikire kino gikapu. Papa. Karame mwana wanje. Aramutse. Mwaramutse mwana wanje. Wowe se ni gute wavyutse? Je ni sawa kweli ndashima Imana yandemye. Nawe no bunikose? Yego ni sawa. Papa dore bilete nabonye. He shot you. Fucked up. Jesus! Nara ugera ibintu kagucanise kakukaragera ku mutwe. Trésor, tugakora ubisa nko turiyigisha tutanga amafaranga buri kwezi ko dushoboye tukaburara tukabwirirwa ngo turashaka kubyo tukurihira ishuri. Warangiza ukiga umwaka wose ukazana amanota 50%. Ibi byabaye hehe? Siko ni biki papa ko nje ndi kuzira ubusa. Ziba, reka ntani isoni kurapfa. Babajwe na breba buri gitondo, babajwe n'umugati buri gitondo nzazuka nguhereza, babajwe na minervare nzankurihira buri kwezi kwaremwe n'Imana, dore ku mwaka ko nzatanga amafaranga adafite uko angana. Kuragenda ukazana amanota 50. Nawe bakoreye deliberation. Ibaze nk'igifaransa. Kurafata amanota 35. Sirisa, tani isoni. Erega papa sinakuriye muri France. Utavuga nk'umuntu bwinshi. Icyongereza. Kurabona amanota 25. Papa nabagiye hanze bisigaye bibananira ngo kanswe nje nikiri muri Afrika. Wamuceceka. Dore kwasa. Ibazega noneho. Matematike kurafata. Yabasa. Aya natanu. Atanu kwijana. Aha, matematike n'abakera barayinanirwaga da. He shot you. Urebe mana dore. Narerijo. Narerijo buri gihe buri gitondo tujana ku ikanisa buri gitondo cyaremwe n'Imana. Tikaza kwihira ukagenda mu modoka yanjye. Ku gitoro naguze essence naguze. It was at this moment that she knew. She Erega mu fucked ikanisa up. bazabigishije Goliath. Kurafata amanota 45. Iyo bashifata andatanu basukeniza umuhati tukavuga ati wenda uzusenga wenda uzo kushubiza ikurana akiruza wiga mu ikanisa uzubishobora. Uzi ko akazwanga konja muri ya kuri mugende musenye n'abana bana. Dorkwasa. Ese ndacakubaza. Dorega. Tenda niche. Erega bazazana ibyoroshe. Umunyeshuri muzima Eve. Kurafata 99. Fransa yakunaniye, matematike yakunaniye. Wumva sa ubwo ko nikajije. It was at this moment that she knew. She fucked up. Ko papa ariko iki? Papa waretse kavuga. Kavugisha induru birenge. Niko ufite cyo kuvuga. Papa mpezi yuko ajya nyuma basi mvuga ibindi mo papa mpezi. Sawa ndavugishwa gira vuba. Ego. Papa. Kontrol iryo zina neza urebe nyiradio sinjewe uri kunziza ubusa sinjewe ahubwo ni wewe. Urashize none. Ntabwo bizoshoboka. Ibrete ntagari yanje. Wapi? Se papa uri kubona ijya ari izina ryanjye. Je nize muri 90. Reba nijyaho ngo muzamenya kuvuga ukuri. Utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi. Ni yanje ariko nubwo ari yanje. Iyi ni bilete ntabwo ari ishuri. Urumva ni ari bilete nayo narahuze. Biba ngombwa ko nja kwiyandikisha ku kindi kigo nja gukoresha bilete ya pirate bampereza iyi bilete. Niyo mpamvu uyibonye kandi ukaba utayisanze muri document. Urumva ntagaciro rakamwe nzanyihereza.
reka reka ikinyoma papa uhomvye aravyimenyera kandi muzamuvuga ukuri igihe gukenewe. Papa ari birete ya pirate ya Kongo igira ikirangantego inyuma kimeze kuriya. Noneho yanje iragifite. Gabani babarayikoreye ibu. Oya. Urumva yanje byabaye ngombwa ko nkoresha pirate kugira ngo nje kwiyandikisha ku kindi kigo. Ariko mu bisanzwe je nari ngira ubwenge bw'ishuri. Aha, niyo bakame we. Ubwo bwenge wabukuye mu gihe wakazi uwa nyuma. Oya, nakubwiye turi kumva ni birete ya pirate ndagusabye ni ya pirate. Ya pirate. Biri muri vision yavuze ngivyo. Sanze nakaza mbu wa mbere mu banyeshuri ijana ryose katoka ndu wa mbere mu ishuri ryose nje bari banyemera naho nakazi nyira hose bakazagenda bangirira gukisari hama ngo njewe ndarenze ntasoni. Papa nje sinaswa kwikicarana n'umuntu uri kubesha gute uko nukubesha wavugishije ukuri gusa ko guhari bigashira ko byashize n'ubundi munje akaza kuvuga gata. It was at this moment that she knew she fucked up. Ndamaze nubwo rega natsindwaga cyangwa nkaba nagagiraga amanota makeya tibivuze ko ndakureze ukabubaye ukabungana uko nguko nawe ukaburi kwiga wabonaga no kwemera ko ishuri ryakaza rinanira nakaza mbo wa mbere wewe kiraza no kubwira umwana ko wakazi wanyuma mu ishuri tibibaho wewe musanzwe jewe nari umuswa mu ishuri. Ndakwifatiye